ke panang ko kalam the nal tu matheng no tum non ne jibon po alam mangala puhan lo kedam tangani 29 August hamre nalong ASDC tum delegates meeting dolo halo so meeting along ASDC alidar tum Jasmet pet APSLC party laben niltum APSLC amai phu akhai jai katharapan alang itum junuda alam kaningjedu lasolam aputhak sinilutum pini rada phan mat alang itum phan itum klarda alam ki woje phan sinilutum dak na tuhan pini chopalo halbangso a delegates meeting long ASDC songja po tum especially la Jackson Bay ake hai langli ASDC lo apung tumbang lo alangli alangli di sang hotum pena an junita kalam ni tu party apang ki putot ki putit la pasando so alangli tum Jasmet per la bangso delegates meeting long ke alang tum rada phan ibang tujiani alang tu party ku pusong si ke chapang tang ko ma la pen khelong ri phang pusong si ke chapajok thek ko ma ke dam tang tum ke kan krep phon ke tum ke chari long lo sidai tum un id lo thek thedet lo la po sinong ke chapat thek ji pu lai hoi alamang tum matha tu si ko ra phang ke thanang gi hala bang salong klam lo sidala bang lai hoi alamang tum than the si la nonil tum APSLC regional party aphan ko puson sinang ke beru bima hala bang so asailang no si alang tum klem ro especially nil tum mai phu agi hai jai ka thara phan personal bang jong ipik lo lang itu ang tum a hemalam putha family alam putha selang tum ki jong dam hala bang so alam kaningji pensi alang tum amai da pajuta son sinil thek dam long lo si family matters la pen politics abang alang tum pachira lok si kam ki claim no na ba si tam alang tum chini nang ji politics la pen family abang alang tum pachira bites abang se ke me bisaralam pinnang itu mangbong pen kumane APSLC hal kroy du thai po samyang to family kumane ke ki kroy pe du thai nang to part nang tumbang kumane BJP ki kroy du thai po badan na to family ang kumane ke kroy du thai sela puson lo polo tang tenan tumla family hiang mo chi bhore poma di sita nona bang ke alang tumnang ke family alam avansi especially sarja kathar ahem aswar phan jongdam silang tum putot pusit kasi nil tum kipu damang tum bangal halo alang tum politics le khela kali lake jungjung komane a family phan ka phalang nu dunje phan aning kahin no pensi alang tum kengkam wachio lasi alang tum jong si politics claim ji politics al akam le claim de meno la family komane a family phan ka phalang nu dunje phan kipu dun to je phan ke la claim nang ni la komania family phan la pu kilang dun ipen kam claim lo puludang de di la ke alang dum amithang se lagi jut bombo lagi la se alang tum non bena para bang ke juniri lo lang to phan majok phan sita me la family alam bang ke di politics ke pathol long ke ban de ta bang se ke ni alang tum ke langdam lo pulong te ningkang trip phoso se lo kar biang long atum bene rat kar ngolong ke cari alang tum chi nahi hai polo sapini nil tum arta bihega tum se me alang tum thanang ko lo kopi pa nil tum ke thekdam long bang ke alang tum politics chini pe me la pen family alam chin dam pe me la phar ke lo to la lo alam bang ke la si la jai ka thara ke hai phan alang tum ki putor alam mang la puson lo kopi IAS officer lo pusi alang ki pu la ke junu ta kala kopi IAS officer na nil tum chinda mateng polo te alang tum IAS amining bang chini pe me alang tum yong si IAS amining abang chini pa me puson te alang tum puson lam junu te alam ninje je je polo laben IAS aphan ka pindrem alam ki than long si alang tumara ron ta ari ki charte dum ilum thegam lo laki kiluam thegol lage asi komane ke thek sara bang pu han ki pudun sit ke lake amithang aphansi lake chichu bailo lage ala mithang party phanjat kel lake amithang aphanda lage chichu bailo lage kasi la pusona ban ke rat phan pe man hu de nanji ta bala tungi pudu thalang
APSC party ke rar phan ke pamang hu di rar pamang hu pini jaya ka third aki hai pen danglok APSC party etung rar phan sik sidul alam aron alam ahok alam kithan lakerat han pamang hu malage ahok alam kitab pen sikithan six lo kitab otan Indian constitution six lo aron ating pen langding sikithan lakin itum ke chini chon nagli nang ma chini nangi akita purwak sege paklan lake pacobai lo malage la ahok alam rar phan kithan aposi alang litung bangke aning nangi sodun amut pialang bangke nongke bang tuji arni bangke APSC party pensi kar banglong ek cari pukul tum chini pemelo lasi latung nil tum aparti high debt pen hemprek ban debt na la kiche so tum han voter list na men than debt na halas ka fere la tum mage athe malang tum ASDC ke cari pa munhu pinang an kiche so tum phan alang do oversight ki me ki bondo la tum chini ke lasi tum kache fere lasi alang tum la puson nil tum ahok rar phan ken kam ka chioro long ki claim ke dam long la ke misana kam ki claim long na kam khedun bangka alang tum tami ton mel langdam polo lang te alang tum ke alang ta regional party la tum chini lo alang tum ke kipu dam ngi kani dam ngi kunat lo non ruling party present government la BJP party alang tum ko PC ki claim ke dam aking kam tin lang dun si alang tum ki claim ke dam ke chok che long tum arjab dun hai ngi polo pudun hai ngi polo alang tum kam hai hui si claim ngi sita non ni tum ra phan ahok alam ki tham bena posi alang tum ke rada phan pamang hu kusi APSC phan kar bog bangke la ke ni tum APSC songjat ndek gelo kar bianglong arhar masi alang tum ha reject dem atumi alang tum kaningi pena posi alang tum party ang bong kami penang ana party ke dihon biltarang pi nang tum long sinil tum na bang pusa la pusan biltarang ke apun do pelo elum thegam long lo la pe landam sena ihur si alang litum kar bianglong cari lo ningkan kre pos jelo kar bianglong arat ke alang tum long si dolo alang litum phan rat tum aning chithesi pihai lo hemprek avanji ko amendment si sitalang tum rat phan chong thui lo pini arni alang tum rat phan ke chong thui det pana jok si pini rat tum kar bianglong arat tum alang litum phan reject det lo pini ke kar bianglong ke rejected party pote ASDC party the number 1 long sudopo lain chini dam nang lagi yang se bang yelamar ni alang tum nang tum party phan la pasan jong yang se la kecelaman itu kok kelihatan nang tum sam hin ko be la san ke lagi la pasan nang tum masa dong lalu puluh de aron ting ben customer ya lo aron ting merang thing sai nang kok pulage la puson la ben ke la ke therak mi alam lagi alang tum ke politics la khela ke delo tum alam ke ni ting bulang te ting politics la khela lagi family ke chbohong alam sin ngerong lagi ke chbohong alam sin ngerong lagi alang tum angkang pi ese ka du ko hol ban ke matha le alang tum kam ke claim beli lagi la ben ni tum chinda mating boda alang tum ke hedi alang tum athe tin lam ke ni da alang tum ke matha pe ne lam ke ni gali alang ma kachini ben lam ke ni gali la ke RSS bongo sena BJP tum ka instigate ajoine si alang tum ke lam ke ni lagi ni tum chini la arjulong lo non ki wan thuji hu ni tum APSC party ben ke pe rem ye phan la RSS bongo sena tum BJP tum la regional party la ASDC phan ke la tum mane net check non ke ne pamel ese la tum mena post ni le tum phan na ke abut na ke thak dunji phan kam claim ji le tum sita kar benglo ara tum chini lage le lage la am het ni li ke ninje ya long ni li pe juji da long la ke ni le kar benglo ara atum reject det pole ni le ke ni ge lage rat si ke ni ge lage ang thek e dam tang MSC election tum thegong lo kar benglo all kar benglo me si alang tum kon ke long ke 15000 am baidu bodi 15000 de all kar benglo si 15000 nil tum APSC ke 99000 ke plus lo ni tum ke almost ni tum 1 lakh tum le lo le pe non ke tum ke ni tum gazon lo pyo ASDC phan jo ke lo Congress party phan tum perem de si second position lo sin tum do la rata chini lo ke jong si APSC party ke pamang hu rat phan ke thanta pol de pin rat tum nil tum ma ve de je polo la ba tum chin nang ye lage alang tum langdam sena all car benglong masi 15000 bela lang tum ki lage thera kami alam lo before reject that
lagi alang tu chok chipen kono alang tu ma sonson non jokson be ke hai sonson alang tu aning ke hai no dak alidar ke do pena josi ajoksi kar beng long ke alang tu ma reject dem langdam senang ke dam tang MEC election arjolo ting pute dak ni tum numba jong isi one constituency 15,000 plus ni tum gelo alang tum bhana perem hoglu tum langdam bolte alang ni o kar beng long se 15,000 be ni tum ge sio homosti be se 15,000 so se tum long lo langdam senang lagi thera kan alang kali mala alang tu Piniani ko people lang itu episode si wanang lang silere people lang tunang condemn lagi chokchi lagi kasi alang itu ahok rada fan iklen pemiji a party si atung aning klong ni kleng ipote la pudali rada fan ahok alam thanangji are sik sidul alam kini tum ahok alam si than ke alang li jokson be kan yedu di aprang kan yedu jong si sik sidul jong si kimer kitere pulutang te ha amerika aso Narendra Modi tumsi ke hang rek ko alang kene itu alang do party ang bong menta six will go back bukan itu no do piglo sita alang li ta cicing jar alang li ke dam tang hu ke dam tang ang tum rat charia ang hoy ang kang nilong alang li ke abarim CM no gadi abarim CM no alang li CM ar 2 kilo ko na rajokong menlo alang li non ki do bom non karja badim ko na rajokong lo lage six sidula jakong penal lage 6 dula jakom pensi alang lita CM ang hoy kang long kiman lo sita alang li 6 dul jong si theret meret polong te amerika asor si kang bo Narendra Modi si kang bo ke alang li ke kilu nai alam si kene lage lase lage nitum ahin nitum party apen ke alang tum phan la pusun kilu alam apen ke chok chi alam ke rat phan ke pamang pun ngelo lage lase ni litum ko nang tum ke ngeng tulang Darjeeling semtolang. Alang tu AGP pen tenang itu kah? Uji sopan tarles ingkang ji pula senang sedang cima. Ada dah. Labang so lampu thakedi kedam tang press mill hutami klar dak alam ninjelo. Both AGP party la pen PSC party dak klar dak alam ninjelo. Isilam ratum aphanedi non nitum kadu kabe environment study lo ararat na chinilo. Nil tu makimanga bangke AGP la pen PSC non alliance pen kami claim ya bang jadi la tu mesen pusira tum chini si pin samri sita adhop la RSS pene ITCL tu medi mane rafan just mane ke pamang hui pan ame kidi bi pan adi pamang hui pan la sama bidi ki claim pen penan lam sin ke pangyar do je PSC tum ke kiche tum pan voter list namen kan thanji pusila tum ke lam ning jebom sita lang tum non ke AGP alliance itu rapet kosong lagi, ready. Alam nang pulo, AGP party benta, alang tum esturen nang cipilo, now tum PSLC party, akimang, six sidul arona ting pen, constitutional arona ting pen, ko pisi claim lake AGP benke nitum nang kam khedun delo, na oppose delo nitum ta 100% nang cidon dun lo pisi. Tangki nili tum ke claim ke pinian ya kadu wala chinilo, six sidul arona ting pen si kiche afan, voter list amen kang thanjia jakong ason tin. Hemprek penceng lo, six la kiche suhan botari samen kang tham penceng lo, dah itu labo kente. Jong si constitution arona ting penang cidon nulo pote kopisi nala. Di event itum kiram tengah hote itum aju damong arti long lo itum teglong lo. Non kidobom kikibom akihai CM tudaram ronghang. BJP party panta jaya ka tharsa akihai ke bataya chunuri lo. Nangtum six sidul arona ting pen dak council on aron selamon nitum PSC benke election forum delu nangtum selamon nangtum clemon la benjo se kroy pote nangtum arpun sunlamon hempre khangnon ako nangtum election ta nangtum le patun thuno nitum nang forum delu nitum nang support untubo abatai la bangsom chunuri loke adu ke bera ta thek prong loke lage di khala suhud alang litum tame la bangso aron bang accept that claim that osonde Piniar ni kat do kabe PSC tuman ta BJP lo hidu ye polo nahin to party bole ke lang slet kali de agam ke claim ke chokche bang ku phasi tume ke nitum bang ke kham ke chok asi pini AGP men sita men nil tum hana support lo bente nang tum sidol rona ting pen kam ke claim ye pan ke nitum nang kam ke dum delo usela student ajip ko melo laso pen jok sini tum chidon si to misana kam lo si kam claim rat pe ke phasi man chisi lalu
अच्छा, isilan bola.